Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou, Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nang khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv. Nthanmei Matthew rui hymei theilayna paloumei gaychamv. Matthew kabamv 9, karian 1 khou rui 8. Jisu hy tuangcna zeihlat tei kaanv pat datna karamv kaidai khou guang dat the. Khoutei meic gaanvsaekc rui kapaek theihmeipu ganv khat ta kazi khou nzihlouna Jisu daeng khou puanc guang khwan the. Jisu rui kaniw ramlwm tei how la khou, kamei rui kapaek theihmeipu khou tei, Abungc le, ping dat ri tho, nang paap guay kuaklou the, twna sa the. Mi khou tei, riakdanv nchammei nunc, gaanvsaekc rui kaniw rana kaniw khou, Mipu hei Ravguangc ta ramsak makpui la sa e, twna sa the. Kaniw lungning tei thay lana Jisu rui sa the, Tabui swna nangniw lung khou simei lungning kakhan bam tu cho? Nang paap guay kuaklou the, twna samei nchiu ni, Thauna tat tho, twna samei chiu cho? Meic Nac Mpouh khou hei paap kuaklou khang kandih khou ngamv nai e twmei nangniw thay khang lialou puni. Khoutei kamei rui kapaek theihmeipu khou tei, Thau tho, nang tuang zibam lay thauna nang kai thangc tat tho, twna sa the. Mipu tei thauna kakai thangc tat kan the. Meic kangdai tei hei tei how la khou, kaniw khou pingmei padik the. Kumna, mi kumhmei ngamv hei maansei nunc khou tiiloumei Ravguangc ta kaniw thuanc the. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Abungc le, lung gay dat ri tho, ping dat ri tho, nang paap guay kuaklou the, twna Jisu rui salou e. Nziandiangmei guay thiu, aniu Catholicmei tuang phuamling khou nthanmei sacrament, nuanc ndauhmei tuang sacrament, reconciliation, confession tuang sacrament khou hei, nuancmei ganv khat ruina Ringhpouc khou ai lan the twna guangmei ganv khou kuakloumei tei phang e. Kummei zaeng khou ruina maansei ganv khatna rui sini Ravguangc khou lunghlaicna guangmei kaguay hei thei ni tu ramh mak ge twna aniu ruina thay the. Ganv khat lunghlaicna guang datmei twmei hei Ravguangc tuang suaihiam e. Kummei zaeng khou ruina aniu guay khang sacrament gay kamei tikuak tigayloumei twmei sacrament khou hei thu meic pum khang tigaymei, meic bumaengc zaeng luan khang tigaymei, tamei thu khat ruina nruai kanei kamei kum tuang e. Aniu guay tuang sacrament of confession khou hei meic pum khang ni tigaylou, bumaengc zaeng ni tinthuilou, thow kummei nuanc dauh sina dauhmei khang thu kaniw khang zaeng gay neihlamei, pum gay zay gaymei, rari gaymei phangmei tuang the. Heikumna nziandiangmei guay thiu, aniu guay Ravguangc rui kuakloumei ta machunna bam khou, khatni kakhou guang khou, lwm khou, aniu phuamling ruina tiilou bammei sacrament khou hei kaganv kathuicna aniu nuanc taanv basic kakhou han guang dana, Kanac Mpouh maengmaan dat kanmei tuang pary khou aniu kingtaklou kan the. Kamei ruina sa e, Ai thauna Apu daeng thangc tat dat kan ni the, kumna ai kakhou sa ni the, Hei Apu, ai tingkauh ta khatni nang hu khou paap sw the. Ai nang na mpouh, nang na aluh kauhlou khang biu mak khe, kumna aniu guay ni nang na kauh khang biu mak khe ti kum khwan sini, niakloumei bangc guay pang khou rui ganv khat ta kumna akhat ta chaklou da tho kummei thei ai nang daeng khou bam dat kan ni the twna aniu lunghlaicna Ravguangc hu khou guangmei ganv khou aniu nuanc kuaklou e. Kachang kalingna kuakloumei laatow e. Asei tuang gaychamv khou hei kapaek theihmeipu ruina Ravguangc pam khou, Jisu pam khou guangmei ganv khou hei Jisu ruina kalung thay pi zaeng khou ruina, Abungc le, ping dat ri tho, nang paap guay kuaklou the, sa kan the. Jewsmei tuang riak khou thu phaan gaymei le. Kummei thei kapaek theihmei hei paap si liangmei paap khou ruina leina leinu hei ravpuat ngang tuang the twna kaniw guay zauc khu zauc rumei tuang swna nai e, kaniw guay tuang riak khou. Kum tip zaeng khou rui kapaek theihmei hei charynmei tuang ryanrana khatni maansei guay ruina zauc kai zauc kumei tuang khou nai tip zaeng khou ruina kaniw khou hei ryanramei azuh nai e. Kum khwan sini kaniw guay tuang ramlwm tei, meic nunc puan gangmei tuang ramlwm khatni kakaipouc nawmeipu ramlwm tei Jisu Khrista rui howmei ganv khou hei kapaap tei kuak than thiaklou kan the. Kapumc khou healing, kabumaengc khou healing tiilou tina, kamei hei kading khou kaliang thauna, kazi tei puanna kakai ta dat kan tuang e. Heikumbi zaeng khou rui aniu guay ni Ringhpouc khou guang khou, Pharisimei guay kum mei thei, riakdanv dinhmei maansei guay kum, heikum mak ge thei, baihbaihmei ravchap khou kapi sw bammei nunc, Jisu lung bammei ganv khou, kaniw lungning khou, simei lungning kakhatna, mi hei thow cho, Jisu ta, paap khou ngammei thow cho, Ravguangc na de. Mi hei Ravguangc ta thow sw makmei tuang sw e twmei lungning hei, ningmei ani azuh nai e aniu lungning khou. Ganv khat ta latzan swmei, ganv khat ta loukeymei, ganv khat ta heikumna, mipu hei kum e, mipui hei kum e twna latzan swmei azuh gay e. Heikumbi zaeng khou rui na, aniu guay ni zip bammei tuang, kapaek theihmei tuang zip bammei bam khou rui na thau tho. Thau di khou, Jisu Khrista rui kaw bam the. Lunghlaic di khou, guang tho. Kumna nthanmei tuang sacrament khou tei guang la tho. Kuakloumei tuang, tikuak tigayloumei tuang sacrament khou tei guangna, guang kazauhna, nuanc daw suina dawlou e the. Ravguangc khou rui na kuakloumei tei laatow the. Ringhpouc tuang kuakloumei tuang zauzian gaymei tei aniu guay laatow tuang the. Kumna Poubauhmei Ravguangc rui na aniu khou kaluai tat tat datna kumna salou the. Ringhpouc khou guang tho. Kuakloumei tei laa tho. Khatni neihla zaeng gaymei tei laalou twna aniu tei kabaihmei tuang the. Kumna ai rui na nangniw khou kariaklou nimei thu asei daw Father K.C. James rui na book hyloumei book kalauna, ai thauna apu daeng thang, lunghlaic datna nuanc dawmei sacrament twmei tuang book tei palou padiu khang zaenghuay e. Kadip kaguayna riakdeina padeihna de, kalauna de, mi book khou tei pa tei thei, nuanc dawmei tuang kathiak kariak hei aniu guay rui na thay suina thay lana, nuanc taanvmei ganv khou hei daw suina daw da rina, ai apu daeng thang ta dat kan ni the, nuanc daw ni the, lunghlaic ni the na han guang datmei ganv khou, Ringhpouc rui na aniu lung thayna, aniu rui lunghlaic datmei tei thayna, suaihiam zauzian pumtan ningting kaguayna kage naimei tuang gayliangmei tuang suaihiam tei tiilou puni the. Kinglou bammei kaguay khou ringhmei tuang zauzian rui na tiipadikloumei sw diu, Apui Meri rui ni huayney khaloumei sw di tho. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.